on näha, et mul on nägu veel natuke punane, aga ma jõudsin just mingi paar minutit tagasi, pigem nagu rohkem tegelikult juba, sest ma olen juba pesus ära käinud tagasi jooksmast, sest ma olen nüüd alustanud, Leo on siin möökerdanud. Jooksmast jõudsin just tagasi. Ma siis nüüd, ma ei tea, eile alustasin nüüd mingi, ma ei tea, kas tuhin peale hakkasin mõte, et hakkan jooksmas käima ja siis nüüd eile õhtul käisin, täna hommikul käisin ja keep the streak going, et kes tahab minuga liituda Stravas, aga palun, et minu nimi ongi seal lihtsalt. Et tundub norm äpp ja ma olen näinud, et päris paljud kasutavad seda, nii et ma mõtlesin, et ma proovin ise ka siis. Kasti on nii raske hoida täna. Ma just panin Leo pudru ajama, et nägite juba. Ja täna pidi olema algselt koolituse päeva koha peal, aga see jäi ära täna, et see lükati edasi 2 nädalat vist oli vist see. Ja siis nüüd ongi nii, et kodune päev siis jälle. Eile oli koolitus kodust. Oligi kell 3:30 algas ja siis mingi 3:30 lõppes umbes. Nagu isegi tegelikult jõudsime varem koolituse asjad ära räägitud. Muidu on tegelikult see koolitus ongi 4:30, 4:30, mis on nagu suht pikk aeg, eriti kodus olles. Niimoodi, et mulle Leo on ärkvel. See nagu ei lähe väga üldse, sest mees peab ka tööd tegema samal ajal ja siis ongi, et appi. Lihtsalt tule appi, lihtsalt keegi palun aita. Sest ta lihtsalt tuleb minu juurde ja siis hakkab karjuma. Ja siis karjubki nii, et niikaua kuni kas ma siis hakkan takka tegelema või siis võtan ta sülle, aga ilmselgelt selles mõttes, et midagi pole teha. See on arusaadav, et tahab ju, et temaga tegeletakse või mängitakse ja hoitakse ja see on iseenesest mõistetav. Aga jah, hakkan siis alustan siis oma päevaga. Leo vist on juba tegelikult ka üles ärganud, ma olen kuulnud, ta on seal häält teinud ja mõtlesin, et las ta olla veel natukene. Et ta on natukene lihtsalt häält teinud, et ta ei ole mingi nuttud ega midagi, nii et las ta olla. No nii, me oleme siin õues nüüd. Leo on ära tudunud, me oleme lõunasöögi ära söönud. Ja nüüd Leo kiigub õues. Ja siis võib-olla me käime ka jalutustiirul. Nii raske on tõkka õue jõuda kunagi, seepärast, et kogu aeg on kas on siis minu viitsimises asi või siis see, et ta ei taha seal oma kärus väga olla ja nüüd me saime selle kiigu ja nüüd saab siis siin. Et see nagu ei pea kuskile kaugemale minema, et saab kodus kiikuda. Siis saab natuke kiikuda ja siis lähme teeme väikse tiiru ja loodame, et vihma ei hakka sadama, siis praegu midagi tivutud, siin mingi selline vihmakest. Giga-gaga. Ja siis lähme toome poest võid ja teeme kaneelisaiu. Loodetavasti saame siis sõna need kaneelisaiad ka valmis. Arvan küll, sest see ei võta nii palju aega. Kuna väljas on väga sitt ilm, siis me otsustasime, et me käime autoga pigem. Sest väljas vihma sajab ja mina ei taha mereks saada ja Leo poiss ka ei taha mereks saada. Nii et me lähme, sõidame nüüd.
No nii, papu secure ja nüüd võib tagasi koju minna. Tuleb välja, et Leo kaotas oma jalanõu vahepeal poes ära. Õnneks oli pandud kohe sinna alusesse mingi info sellesse. Sai kohe kiirelt selle kätte. Ei ole probleemi, aga nagu väike papu oli kadunud. Aga no, nüüd on kõik korras. Papu leitud, poes käidud, 10 juhki jälle vaesem ja asi Timmu. Nüüd võib tagasi sõita. Jäi rohkem soiku. Et kuna siis... Nii, teeme hauli. Ma ostsin selle ühe formi kofeiinivaba toorjuust või Leole banaani, karjapiimst, see oli soodkaga ja rehe tõsine tuhkileid, sest see oli soodkaga ja see on hea. Mulle meeldib see ja Leole ka meeldib see. Nii et see oli kõik, mis ma ostsin poes. Ja siin on see vlogi küsimus, päeva küsimus. Kas te olete see inimene, kes poest kotti ei osta ja vahepeal unustab kaasa võtta ja siis pigem ei osta kotti ja kannab kõike kätel? Või te olete see, et isegi ühe asjaga ostate te kotti kaasa? Või siis on teil alati 3. variant, siis alati kott kaasas? Teen siis Leole õhtusööki, sest meil on seda eilset suppi veel. Ja lõunaks sõin ka seda ja õhtuks sööme ka nüüd seda, sest seda nii palju. Aga keedan kartulit ja plaan siis neid selliseid mini lihapallikesi talle. Vot, et selle teen püreeks, teen kartulipüree ja lihapallid. Vot selline õhtusöök siis Leole. Selline siis Leo toit sai kartulipüree, kodujoot, tomat, lihapallid ja muna. No nii, pidime lahkuma kell 10 kodust, aga tund aega hiljem lahkuma siis nüüd kell 11, natukene enne 11, 10:53, sest me magasime sisse. Leo magas esimest korda täna kella 10 põhimõtteliselt, nii et nagu väga suur saavutus. Et nagu, jah. Ma ei pannud äratust ka, sellepärast mõtlesin, et nagu sellise mingi poes käimine, et ei ole mõtet siin hakata midagi lisaks panema, et tavaliselt me ei ärka ju nii hilja, et miks. Aga nüüd see kõik valmistused, ettevalmistused tehtud, söök ära söödud, mähkvara vaetatud, riided teised seljas, riides nagu need päevariided seljas ja väliriided seljas ja kõik seljas ja autos ja näid vaja sõita. Ja käime Mossis, käime Trade House'is, käime võib-olla Prismas, ei tea veel. Aga jah, eile õhtul kohta veel nii palju, et ma enam ei vlogid pärast seda, kui see söök oli tehtud, et me tegimegi õhtutused protseduurid, Leo käis pesus, panime ta siis pärast pesu magama ja siis mina pärast seda, kui Leo oli magama pannud, ma istusin natuke telos TikTokis siis ja siis ka panin selle Love is Blindi panin käima ja heieldasin natukene, sest ma pole seda ammu enam teinud. Aga jah, eks me siis sõidame nüüd linna. Teen nüüd Preissaia Tainast.
ja lähen lasen endale küüned teha. On väga pime ja kell on ka väga palju tegelikult. Mis ikka? Kui tahad miimutada, siis peab selle jaoks aega võtama öösel. Tere hommikust, ma siis lõpetan täna selle vlogi ära, aga esmalt näitan siis väikse hauli mingid sellised suuremad asjad, mis ma eile ostsin Trade House'ist, siis ostsin sellise kätekreemi seepärast, et see on praegu mingid need laadapäevad ja siis mulle see on alati meeldinud ja ma ostsin selle ja ma olen ammu juba tahtnud seda muffini vormi, nii et ma ostsin selle muffini vormi, et ma saan siis neid mingeid eegpaitsi teha Leole ja muffineid niimoodi. Ja siis ostsin veel Trade House'ist, selle teise muffini vormi ma ostsin Prismas, sest Prismas on ka praegu mingid suudukad ja siis Trade House'ist ostsin veel selle, et see ka mingi 8 euki. Et see oli ka nagu väga normaalsed suudukad, et sai suht hea hinnaga ja siis ma ostsin Leole erinevaid Prismast erinevaid neid muumi masikepikesi ka proovida, et need sellised roosakad, lillakad, mis on siis õunaga ja siis rohelised mingi pakiga ja siis need sellised veel, mida ta juba varem ka saanud. Ma näitan kohe. Meil on sellise snäki üleval, et see teile sõi seda, et sellised mingi Ella's Kitchen oma võttele meeldivad need, et pistis terve ühe paki, et siin on nagu 4 pakki minu teada sellist väikest pakki sees, mis on minu jaoks nagu, et miks nii palju pakendit, aga noh, mis seal ikka. Ja siis kaneelikad ka eile said valmis ja üks see on juba tühi, nii et need oli head. Nii, küüned said siis sellised kivikestega. Ilusakesed, nonnud, väiksed sellised. Aga jah, ma siis lõpetan siinkohal selle vlogi ära. Loodan, teile meeldis see video ja pange subscribe, pange like, pange bell notification, et ta minu järgmist video maha ei magaks. Näeme juba järgmine kord. Ciao!